Lempung penerang wadannya. Sing nang magedé beras, sing nang magedé beras, wayun cenak gedé. Ut. Ut. Ya beras, gedé beras, gedénan, gedénan, wayun cenak. Mas. Yang mula. Lut! Wah! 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 Ceklek-klek, suang, celep, suang, celep di wajah. Kéngkén maksudnya? Barang-barang ngigel. Cang suba nyak bareng ngigel ngajak ini lék-lék onyang di panggung ngigel. Yé, sela genti, sela genti, mau pelantak. Selak, selak, ngigel beli. Cang benang bang ngigel, boleh cang ngigel, boleh lagi malam ngigel, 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 ngigel. Bang Adong sesala, tetangga, tetangga Bang Adong. Bang Adong? Iya. Bang Adong mana lagi tak apa? Iya. Bang Ngigel. Oh. Bang Ngigel, Ngigel. Ngigel. Orang sampai. Yut. Wah. Siap. Kedak matan ci malu. Lah kena tenci yang ngene ramé pedampiak para penonton. Wah, betul. Pada mejok-jok orang penonton ini. Hah? Di malu yang gede. Di malu yang gede. Nongol di warung ngalih kopi, Dek. Di warung, Dek. Di belakang panggung ngalih arak, Dek. Di belakang, Dek. Di kocok-kocok. Ah! Saya ke kocok-kocok nih, jeg tidong bener. Mara tekan, mara tekan, cang ini. Hah? Nyebrang ulih itu pengenah. Sundih tukang kocok-kocok, aduh. Ngenah. Oh, nada, cang makena buung ngigel. Wah. Makena, cang milu makocok-kocok. Jak pasang gitu ya. Aduh, gigi saja mengek kancut beli apa ya? Yén moné melah kancut ke payah beliné sing jadong kén déwék sih. Apa anu orang beli melah tau? Ya, busanan beli boleh. Megah, rada gedé. Wah, megah raosang beli, beli nuju menék ngibas-ngibasan kancut beli mara dah. Inggih. Bangkén méng kan bohong. Wah, bangkén méng. Macam kan kéngkén apa sebenarnya sing cocok beli ngajak? Wah, kakala cai. Kéngkén beli punta. Sajan mula ketut kakala. Sajan mula beli punta beli. Uli adan aja masih cocok. Uli ngadan ni apa beli sing cocok? Béh, kakala cai. Punta beli. Beli matakon ke cai ni. Cang matakon kan beli masih. Apa arti ngadan karkala ni? Apa arti ngadan punta, wéh, Bang Tawang beli? Dot ci nawang. Dot beli nawang. Dot. Dot. Kéngkén ke sini. Dot. Oh. Karkala cai. Punta beli. Uli adan karkala. Karkala, wéh. Sekar. Kinarane bunga. Bunga. Tala, kinaran tanah. Tanah. Bungan tanah saja, cai. Si luwung kata lawan dan bunga tanah, lho. Ya, luwung bungan tanah itu. Iya, nak luwung bungan tanah. Dija seluk iki luwung bungan tanah. Bungan tanah ni kéngkén orang. Bungan tanah, bungan tanah ni paling jelek, cai. Man? Bungan tanah, lading kulon. Cang lading. Saja. Bunga ni bukan berat ke? Benar. Bunga bangké ke? Exactly. Cang orang ni bunga bangké. Patut. Beli mengkéngkén kan, Cang? Menyama beli kan, cai. Beli menyama kan, Cang? Saja. Cang bangké beli apa? Di mana letak kedisiplinan saudara menyama? Wah, nyangkut, nyangkut kemanisan karet. Mara pesu timpal bunga bangké orang, ha? Men saja abah ikel ci sing mencirikan orang yang beretika, yang bermoral. Jani cang matakon kan ini. Takon, kok. Pang kéngkén nak ngigel. Wong mawibawa tandang tangkis tangkep tuh kejam pada. Begitu? Dija pah-pah ngigel ci cara marep tuh, cara layang begat tuh. Oh, yang beli luwung ngigel beli ya? Luwung, tandang tangkis tangkep kenyang sih. Ngigel cang orang ngigel. Cara layangan begat. Cang matakon mungkin beli. Apa saudara kita kuat? Apa suksma ngigel? Ngigel kinaranan, ngigel kinaranan solah. Nyawab tuh kan di sing ramang beli ya. Lodeng, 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 lodeng. Oh, mula beli ngraosang kén ngigel pang luwung matanang tangkis tangkep suksma ngigel kan nak lajeng malu. Yén cara anci suksma ngigel tuh ya. Ngigel ngaraning solah. Solah ngaraning laksana. Laksana. Bedik cang bisa masolah, bedik cang bisa matingkah, kéwala pragat gaya bencang. Sing cara beli liu, beli nawang solah, liu beli nawang tingkah, duag beli nglaksana, gaya endi sing pragat. Ah. Cek. Sing luwung ento. Idup jani kadi nak nangun yadnya. Hah? Kalau nak nangun yadnya, ada saté kadang. Ada saté. Biar cenik cang aba saté. Hah? Ilah-ilah aba cang. Ilo-ilo ci saté ci. Pragat saté. Pragat saté. Pragat adonan. Nah. Yén cara beli lantas. Yén cara beli ya. Gedé beli ngelah saté. Gedé saté beli né. Yén sing ilah-ilah, ha? Nah, ilah ci saté beli to. Coba tawang beli. Jangan ajak beli matingklé-tingklé kéto rasa. Ci moto pertanyaan ci, pertanyaan tidak berkene itu, tidak bermutu to. Man? Beli takon-takon beli sop. Dua beli né. Wéh, sajebag jagat dini sing ada dua bukan beli. Nah, cang belum takon beli. Takon sop. Jani takonin cang beli nah. Yén ada jani sampi. Ada sampi. Nas né aja. Nas aja. Ikutnya dia. Kecil. Rare-rare dibuka nang kejang nawang. Man? Yén sampi nas di aja, ikutnya pasti belog. Belog gedang itu. Oh. Yén iraga menjawab suatu pertanyaan, nah, harus dipikirkan secara matang. Nah, pikir kita secara matang. Sastra kadang ngomong sa. Iya. Yan ahyun kita ngujilaken ikang ujar kinira ikang redaya rumuhun. Tawang itu. Apa artiné? Ketelun cang lajeng to. Ada. Artin munyi ci mana to? Yén makeneh beli lakar masuang munyi. Iya. Keneh kan malu di awak ya. Munyi itu keneh malu di awak. Keneh kan malu mara aba ka otak. Aba ka otak. Di otak pikir dia munyi ini. Beneh munyi ini pesuang pesing. Kalau ngai sakit kuping nak ningang pesing, mara lantas pesuang. Wah, yén kéto ada petakon cang aluh né beli sing bisa nyawab. Iya, cara beli ya, cara dia, sampi nas di bedaya, Hah? Ikut tiga. Iya, jani cang petakon orang jadi lima. Takon. Yén apa? Jawaban beli kéngkén kan? Yén sampi nas di bedaya, ikut né belog. Yén sampi nas di bedaya, ikut né belog gitu. Oh. Pelih to. Ada pelih. Jani, tolih jani ada sampi dini. Sampi. Nas né di peken Kreneng né. Ikut né di Renon lot. Pegat sampi ya. Wah. Jani cang orang beli. Orang aja. Yén sampi nas né bedaja. Sampi nas bedaja. Ikut né dija. Ikut né dija. Di duur jip né. Kan kénten buk né. Kan kénten né. Hah? Yén sujatiné belog né. Wah, tawang beli. Kita kan sang ngono iki. Bén beli ajum, kencang, bén beli ajum. Wah, pertanyaan to, pertanyaan jelek to. Ganti, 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 ganti. Wah, udah belog beli jatuh yang sama. Saya ada jelek, ada jelek to, ganti, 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 ganti. Takut, Sob. Nah, bén jangan takut. Cocok, cocok, sastrane. Nah. Hah, takut. Jadi bahasa Indonesia ada kawan kang ini. Bahasa Indonesia. Oh. Wah, kecil. Jangan ngomong bahasa Bali. Siapa bahasa Bali? Oh, beli menerjemahkan menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan nah. Nah. Yén jani né, deh, kok beli di bucu né. Oh. Amin belajar tegak né, ada tiang. Oh. Nah, yén tiang misi listrik. Yén tiang misi listrik, padahal tiang listrik. Tiang listrik, nah. Bang. Yén jani tiang ada misi bendera. Tiang bendera, ada, ada. Nah. Yén tiang misi lantas bojog. Tiang bojog, adané. Bener. Bener to. Coba ulang. Nah, jani tiang misi listrik. Tiang listrik. Tiang misi bendera. Tiang bendera. Tiang misi bojog. Tiang bojog. Bener. Bener, Bos, né? Bener, Bu, bener, Bu, né? Bener to. Cang bojog. Yah, Bos, dua gen bungut beli kan otak beli berpikir. Ganti. Ganti, Bos. Ganti. Nah. Sing, sing masuk nento. Nah. Konsep. Aduh, jani lagu Bang Cang beli. Lagu. Oh. Ya. Cang jani magending. Oh. Beli dadi back song. Back song. Tugas ya mading-madingan kosakata di lagu, tapi tanpa mengubah makna dan arti. Kecil, nah. Kudang pading, kudang pading, apa? Nah, jani cang magending. Oh. Tiap hari ku berjalan. Berjalanku tiap hari. Oke, oke, jumlah, jumlah. Jom, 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 ada kesempatan tuh, jadi tawang kan genit gimana waktu nama itu. Tiang berapa? Timpal tuh. Munin. Tiap hari ku berjalan. Berjalanku tiap hari. Dari desa ke kota. Dari kota ke desa. Hidupku seperti burung. Burungku seperti itu. Coba, coba gimana? Tiap hari ku berjalan. Berjalan tuh tiap hari. Dari desa ke kota. Dari kota ke desa. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup. Coba gading kok. Cabang deh. Nah. Cing, gading-gadingan. Nah. Berjalan tuh. Beda lah Jawa apa tuh? Ah, Jawa Tiap hari ku berjalan. Ku berjalan tiap hari. Dari desa ke kota. Dari kota ke desa. Hidupku seperti burung. Burungku. Burungku seperti burung. Main kena buku. Burungku seperti hidup jani kéweh mengalih pipis. Héi, jak magending kulon. Aduh. Nah, jani bin matakon kan, eh? Apa nu sesepalan cia matakon, ci takonan. Nah. Jadi dah kalau ngarang ke tiga empat nih. Nah. Ada nama nih, Prabowo? Oh, Prabowo. Prabowo, anu, ada nih, nama merek ciki mau warna gadang. Apa tuh? Lays. Lays lah. Ah. Dia kan takon nih. Apa ada sesepalan ciki kon? Nah, jadi jangan takon. Takon. Tentang agama. Tentang agama. Iraga maagama Hindu, pang iraga nawang agama. Hah? Jani tentang pangideran déwata, takon cang ini. Pangideran déwata nama sama? Aman. Kan kena cang takon, ya. Nah. Yén padangin, yén linggih nih. Sang Hyang Iswara putih warnané. Ada apa ben? Ada aluh ben, ada aluh. Yén dajané. Sang Hyang Wisnu selem warnané. Apa ada kéweh beda? Yén kauh. Yén kauh Sang Hyang Maheswara kuning warnané. Mahadewa. Sang Hyang Mahadewa kuning warnané. Yén delod nyen nggih. Penabuh. Yén maksudnya itu. Penabuh, melinggih itu pada delodné. Kéto sing maksud cangé. Ci mamunyi pilih. Lan kéngkén kan. Yén padlotné Betara nyén melinggih. So. Mas kuat saja di lemah. Ci sing bisa matakon ke lemah duweg kéto ya. Jeg cara sebatah beli duwegé ka bungut, sing inget beli kén awak beli cenik. Bah, marang beli endé apa cenik orang ci ya? Lemot. Men dija beli nyidang alih saih ini iban beli, eh. Yé, aliang saih sajebag jagat Denpasar né, aliang saih beli, oh. Di bawah beli tuh. Hah? Beli sing nyidang alih saih ban beli, eh. Iya, alih saih. Nah, jangan aliang beli cara saka beli banjar, beli. Oh, beli cara saka beli banjar. Oh. Nekam beli banjar, eh. Ngoyong di beli banjar, eh. Iya. Gedé ya saka beli banjar, eh. Gedé saka beli banjar, eh. Nuju nak sangkep ramé saja. Wah, saja ramé. Ramé saja nak akal ngalih angoné nyelélé kada. Ah. Ibu-ibu PKK latihan senam ada di, ah, beli nepuk keling semalu je. Beli nepuk ada luung-luung kéto. Ah. Apa ramé, sekolah tuni, teruna, luluh, bajang, latihan dan buruk juga. Ditu beli masih ngoyong ditu. Beli nepuk ang lantas. Ah, beli mah ditu ngoyong. Tuh mara di ramé. Di ramé, ah. Di sing ada nak angon beli banjar, eh. Men. Teka lantas ngurah. Ngurah nyén. Cicing belang bungkem, eh. Oh. Teka ya, ini. Nengkleng mau batis ya. Nengkleng. Sret. Met. Banget di minuman. Apa? Extra Joss. Extra Joss. Cat, cat, cicing. Tai. Tuh, itu nih, sama banyak itu belanjung nih, gitu, mau. Lut. Oh. Coba kéné. Oke. Pang sing nglantur bas liu, munyin sing nglantur. Wah, saja, nih. Ada nih déwék ini di jagat Jimbaran, kadang ngiring itu. Ngiring minakadi sapamargan Ida dalem watu petak. Ya. Ada oleh lantas iraga suba mandang dini di bumi Jimbaran. Daweg nguni wusan maragatan parahyangan, parahyangan dalem. Ini parahyangan dalem. Oh. Ayo. Nah, jani kéngkén raris wénten minakadi pikamkam Ida risampun rawuh raris dini madan di jagat Jimbaran. Oh. Jani paling manah. Pang sing kasép, ya, penangkilané jalan. Jani beli ngalih cang-cang tongos. Tangkil. Ngalih cang tongos, pang sing. Pelih pamargi ya. Pang sing rereh swabawan Ida. Sing, sing gamel kéné. Enggak, enggak, enggak. Enggak, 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 enggak. Jauh kalih sampun ayas mijil sira 1000.